Kamini ogli meeting of Paimani Jorawono, Korona Tipra Shano, Scooty accident ngai Lamo Glajak Nogui, Tongi Malia, Kosawi, Bini Gariwana, Dawito Ka Hospital. Bajalbarini PSC Center Hospital tubi phekya a khorno cherai no borok no kaham ke treatment khai te kaham ke naikani khai ri rohoka borom ganang MDC Prosmi Debrama khanai nadi botamasa Hospital phaimani ke moi ang nokni abutla thang tongo sin kaisa meeting tongo tabu abun bagai ang abutla thang tongoni ge lamao musuk bai thuda lai cherai khoroktam bel phangni ubrono sorok kilano klaijak nogoi ang khosai tuoi gario an gario tuoi ta ubrono ro first aid treatment khaleka ge ta bin guardian of phai tongo besini doctor sahib tongo bo kok saleka ni to sugana jana kokre khoroksa ni hingai bokro kisa dukmang ka phului tongha abo CT scan khlagena hamai thana abo hingai chere rok na angabun sana musungo bini helmet thubja gya na bo ka khayo gam bisinge khoroktam kajak bike ro khoroktam kanani kok gya khorokni kaphano khorokni helmet tonani kok gabro kuri bin gajen rok phagai abro kisa naina nungthun helmet rok thubo ya kaisa longnam thun ngeti je salokmani speed abro kisa kom kaisa longnam thun karon ge salthugo na borok thui tongo gaborok belai nakeni khana nango amti rok